Mjid Basimpigama igama lakhe nguNdira. uNdira wasekapa eKhayelitsha. uNdira uphuma eKhayelwom, mama wakhe yinesi, itime yasibhana khonto bangayenzelwa epho kokwabo. uNdira after matric uye wahamba wayofunda eCape College, kulapho ke wadibana khona nalo sisi Basimpigama igama lakhe nguAsanda. uNdira noAsanda bayiqhuba ke lento yabo manje bencokola nakoMixid, bedibana na-after school eTerminus. uNdira wayesiya napha eNew Cross hambe yomtsheko uAsanda. A year later, uAsanda ngoku akasafumaneki efowunini. uNdira uyamzama nako please log in. Ayenzela laa nto akudala emanembhasi amtshekishe efowunini. uAsanda akafumaneki. uNdira waqina isibindi wahamba apha kuyekasi wayomtsheka. Wathi xa umtsheka apha kokwabo wadibana nosista kaAsanda. uNdira abuza hayibo sister uphi umntu ohamba nanana kuthi laa nto imzama efowunini. Usista angazitsala emxelela inyani athi asuka phaa usista wam ukonye level ngoku ikhona indoda yakhe ebisetrongweni ibuyile ngoku. uNdira wagoduka etyhafile ngaloo mini, kodwa umntanam zangancame waphinda wabuya ngengomso. Kulo mjikelo wabhamba. Uthe saphuma ke phaa kulo Asanda uba uyagoduka wadlula kenye igolf. Laa golf yayihlelwe uAsanda eFrancide, ehlele nenye ibhokhwe phaa. Uqomba uNdira uzohamba uzoba ngathi angaboni, wagqitha kuye. Uthe xa segqithile wamkhwaza uAsanda. Hayi ke nayo uNdira wabuya umva wamamela. Uthe xa samamela uAsanda kangathethi, ngathetha laa bhokhwe yakhe athe kuseyofuna ntoni apho ngaphinde ndikubone apha, akhupha intshizi ebuza etyaleni. Hayi ke nayo uNdira cela maxolo time khulu wangeke ndiphinde ndize wagoduka. Indlela wayenomsino ngayo ngaloo mini wayebila de negobo ingqondo ingabambi. Ngaloo tyafana ngathi ufumene iclash ne. uNdira zange agoduke straight waya kunye uhlutmana yaziyo phaa kuyekazi ethiwa nguTasira. uTasira yamazi usegemini. Wathi uNdira kuTasira, khuluwa cela undifake mani, ndifuna ukwenza le nto uyenzayo nam ndifane nawe. Wayesefuna ukwenza imali ngokukhawuleza ebenokwazi uimpressa uAsanda. Hayi nyani uTasira wamfaka uNdira egemini wambuza uba yakwazi uqhuba. Hayi ke uNdira yakwazi uqhuba, mzukhuleka ikhaya noko elisoft, into zemoto aziqabuki. Hayi ke ngoba busuku uTasira neetshomi zakhe bahamba nayo uNdira kwayobiwa umoto ke. Hayi nyani uNdira wanikwa athiwa makaqhubi. Hayi mntanam kathi kanti nyani ungumethe utshumakha wayibetha. Following day uTasira wamntasha uNdira wambhatala. Wathi ufumana ipayment yakhe yokuqala umntanam wahamba waye-Waterfront wazithengela impahla. Mntanam hayi wazithengela impahla wamanzi dana. uNdira ke ngoku from eWaterfront waphindela apha eNew Cross ufuna uAsanda ambone uba umhle uhluphile yonke laa nto. Xa efika phaa wafumana sister Asanda wathi hayi usandophuma lo mntu ananana. Sister Asanda ke ncoma uba hayi jonga hayi umanzi. uNdira athi kusister hamba ndabawa umlinda kwindawo sinohlala kuyo apha sithenge ibhiya noba iyi-1 noba iyi-2. Hayi nyani ingatsaleli nosister bayesipotini bafike phaa bafake iwashi. An hour later hayi nyani afike uAsanda. uAsanda uhamba nalaa mntu wakhe. Namjida wakhupha iganida wafatsha straight kuNdira. Athi yela bengathanga kuba ndifuna ukubona apha. uNdira apha unceda sister kaAsanda wathi hayi mani uze kum lo mntu. uAsanda wayenari engamthetheleli umthethelelo uNdira. uNdira wabona apho uba awuphumile kum lo, it means nam mandiphume kuye. Hayi uNdira wagoduka. Zangaphinda amcinga uAsanda wababhizi nobutsotsi uNdira. From there on zangaphinda abuye emva wababhizi neround kuNdira wayeka neso sikolo. Amahrutman amgabha. uNdira watsho mani ezinye ezisitoti ezazibhizi nefraud kunye namakhadi nazazi mosikhadishenzi. Ewe waphinda watshomana nezinye zaseFilipi ezigcwele uSathana ezenza i-house breaking, irobbery, zazimosha mazigcwele uSathana nje engqondweni. One day ngo-2019 uNdira wayeserawundini yoba imoto. Wathi ngaphakathi eyivula le moto wathi xa iphakamisa intloko nazi security nabahlali wabanjwa uNdira. uNdira ke bengasaqala ungena etrongweni bemane ngena ephuma, kodwa behlala ixesha elifutshane. Kulo mjikelo wahlala ixesha elide, more than 5 years. uNdira phaa etrongweni bengutsotsi omkhulu onenombolo nazo nefowuni ethengisa nothengisa. Hayi bilikhaya lakho uNdira etrongo. One day wayebuye ekhoti xa ifowuni yakhe wayeyifihlile kenye ikona yakhe. Uthi xa efika wavula ifowuni wafumana imeseji eyayivela kumamakhe. Ifowuni bra yavele yatyibilika esandleni, ndiyibambe so yazityibilikela, iglasi zaziphumela. Kwaxhuma amadoda ayihlele kuni kodwa yuwe madoda nansi indoda ilili ngalili indoda ikona engxaki. Into yoshiya umamakhe uNdira yamkhathaza, wayengakwazi nolala. Wabona amajita atshaya ipilisi phaa phakathi waqomba eyona ndlela zomlalisa ngoku umdodobalisa ukuthi naye atshaye. Yaba sisiqalo sikaNdira ke ukuthi abebhizi kunye neziyobisi. Abakhe nani abantu abaziqala late izinto ebudaleni, umntu uye ayibaxe. So uNdira wayibaxa into yoba idragi. Waye ngoku i-drugs azimtshintshe, azimenze be-aggressive. Wayeliphara mani ekwayiyo nebhuli phaa etrongweni ngoku. Loku yidzizwa kunamagunya akwazi uba nepeperepepe kakhulu phaa kuyo okanye yokufaka impama. uNdira wayekwazi ukuthi ke impatha phaa etrongweni ukuba eksenina khuphani iifowuni zenu zizikhuphe impatha zithi uba sign up phaa ka-EasyBet. Xa ndifika kulaa ndawo ithi promo code ndithi scale M50 izofumana i-50 phaa efree eyi-sign up bonus nezipini eziyi-25 enithi niye nidlale ngazo. Akho need noba udipozithi imali. Impatha zasiyenza le nto ithethwa nguNdira, kodwa
Sasingachazeki le nto. Yho, samokhela uNdira. Until one day atsha amadama namanzi. Le nto yakho yobubhuli phaa etrongweni yayiqatsela ngoku wade wabonela iplani. Ngenye imini kwakukusasa kugqiba uphaka ipapa. Elinye lamabanjwa labetha eprison ward ngesasitya sepapa. Yho, amapolisa etrongo anda ngayo dana yamurwa yarhuqela ofisini. Khange kube kudala mani yabuya. Ibuye ingakho mbashambasha kakhulu kodwa. Lathi labanjwa lofika eseleni lathi Ndira uyabizwa ofisini. uNdira wasibuza uba ekusemna ndingenaphi mna kule way ngoku. Uoffice xa bekutheni musa ndiyazi le nto yenziwe yilintwana ngendawo. Kodwa uNdira waye into yayo ofisini. ndathi ndiqala ungena Grootman edark office ndakhalelwa ngamanzi ebusweni. Nathi ndiqala ukothuka la manzi kwabe kintripaya apha ndabetheka ngentloko nathi ndizama uphakama hayi zabe zikume ezibhari. Andibethe ezabhari and phana banesitayile sonto uba bakubethe bagalela amanzi. Uba la manzi awakaqhumi awakakabethwa. Like ndenze ntoni kwathiwa I am the commander. Ndim okhomandela ntwana. Waye wayohlala kwi-single cell for 90 days. Kulapho wahlala wazibuza uba hayibo ndifike njani apha. Wazibheka umntanam yabuya yonke le nto ukuba ndilapha nje ndandizama uimpressa intombazana. No man, ufika kwami kule life I was trying to impress someone man. Yabo, ndandizama uimpress imidi man sendide ndikule ndawo ndikuyo man. Wasixelela ukuba uqala ngoku uyabutshintsha ubomi bakhe kwaye akabuyimva. Iqhinga lakhe ke wasixelela uba ufuna utshintsha ngokepha etrongweni. Waye wabutshintsha kuNdira ubomi bakhe esepha etrongweni wade waphuma. Ephumile nje ngokuNdira usakhona lapha ngaphandle ubhizi nomculo, motivational speaker, ukubhizi ne-acting. uNdira uyazama utshintsha ubomi bakhe.